Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu, majelis taklim yang bertujuan mudah-mudahan kita seberataan menjadi hamba-hamba yang diridhoi oleh Allah dan Rasulnya berkat belajar dan berkat menuntut ilmu di dalamnya. Melanjutkan kajian kitab Uqudul Lujain. Wa an yubaligha fi hifdhihinna khususan fi hadha zaman. Wa la yuqassiru fi dhalika an syai'in mimma yutiq ay yaqdiru alaihi. Termasuk ditekankan kepada seseorang yang takutan pada Allah dan takutan kepada Rasul serta memiliki kehormatan, agar orang tersebut betul-betul menjaga perempuan-perempuannya, terlebih di zaman sekarang ini. Dianjurakan banar bagi kita lalakian, kita-kita nang kalau memang takutan lawan Allah Ta'ala, kalau memang takutan dari Rasulullah, kalau memang beisi kehormatan, apa dianjurkan dan ditekankan bagi kita? Manjagai babinian-babinian kita. Lebih lagi, jar sidin, di akhir zaman ini. Wala yuqassiru fi dzalika an syai'in mimma yutiq ay yaqdir alaih. Dan jangan sampai teledor. Jangan sampai teledor dalam hal menjaga perempuan-perempuan kita semampu kita. Maksud dari babinian-babinian kita, istri kita, anak-anak perempuan kita, orang-orang yang menjadi tanggung jawab kita dari kalangan binian, bini utamanya. Utamanya lagi anak-anak kita langsung. Wala ya'dzan fil khuruj illa fil laili ma'a mahramin binasabin aw ghairih aw nisa'in thiqat walau ima. Dan hendaknya seorang laki-laki tadi kada mengizinkan wanitanya keluar dari rumah kecuali di waktu malam bersamaan dengan mahramnya, baik mahram dari segi nasab atau mahram dari segi yang lain, sesusuan dan sebagainya. Au nisa thiqat, atau keluarnya di malam hari bersamaan dengan wanita-wanita nang kawa dipercaya. Nah, dengarkan penjelasannya. Kenapa gerang babinian itu sangat diperhatiakan banar dalam Islam supaya jangan kujuk-kujuk? Kenapa gerang perempuan itu diperhatiakan banar oleh aturan syariat supaya jangan banyak keluar rumah kujuk-kujuk kada karuan tampuh? Karena sebagaimana pian barataan tahu, yang namanya pemerkosaan dan pelecehan yang jadi korban binian apa lakian? Jawab. Binian apa lakian? Binian. Pernahlah pian dapat berita seorang laki-laki keluar di malam hari naik Scoopy, tiba-tiba di padang parak diperkosa oleh tujuh wanita? Adalah beritanya? Cariakan pang. Seorang perjaka dari Duhat, lakian dari Duhat, keluar melalui perjalanan lewat jalan parak, tiba-tiba diperkosa oleh 15 wanita bergiliran. Sang laki-laki sudah berlari, tapi apalah daya, diancam dengan pisau dan parang. Cariakan, adalah berita kaya itu? Adalah? Pasti yang jadi korban bini. Kenapa jadi kaya itu? Pikirakan pian. Padahal binian bisi nafsu lawan lakian. Sebagaimana lakian bisi nafsu pada binian. Binian bisi nafsu kada lawan lakian? Baisi. Jangan dikira kada bisi nafsu binian pada lakian. Sebagaimana pian lakian ada syahwat pada binian, binian syahwat pada pian. Tapi kenapa kada pernah terjadi pemerkosaan lakian? Pikirakan itu pian. Nah, Islam paham hal ini. Syariat tahu persis. Lalakian itu nafsunya tadi banyak mengalahkan rasa supannya dan akal sehatnya. Lakian nih. Di satu sisi, bentuk fisik lakian itu jauh lebih kuat daripada binian. Ingatakan jar ulun. Lakian itu kalau sudah syahwat, nafsu, itu mengalahkan rasa supannya. Dan jua menghilangkan akal sehat kalau sudah nafsu banar lakian tuh. Serta didukung dengan pabrikannya sudah lakian tuh kuat pada binian. Kalau binian lebih dominan, lebih ganal rasa malu. Walau sesyahwat mungkin, rasa supannya lebih ganal. Sehingga rasa supannya menghalangi berbuat nang kada-kada terhadap lakian. Di satu sisi, binian itu tercipta memang dengan bentuk fisik yang lebih lemah dari lakian. Binian pada kodratnya dilindungi oleh lakian, bukan binian melindungi lakian. Lakian ada pada kodratnya melindungi bebinian, menghidupi binian, bukan binian yang menghidupi lakian. Itu kodratnya kaya itu, jangan dipaling. Bari supan jadi lakian kita kalau kita nang minta lindungi binian. Kalau kita minta hidupi lawan binian. Paham itu lah? Ulun ulangi, adalah kasus lakian diperkosa. Bungas lakiannya, putih kaya Korea, gagah. Kemudian bejalan sorangan inya. Ada bebinian-bebinian, binian preman lah anggap. Diperkosa. Bukah lakian, kada mungkin pang lakian bukah mah, nyurung malah. Itulah lakian mauknya jua. Bahlul. Mun binian diperkosa bukah, mun lakian manyurung, silahkan jarnya. Bahlul. Islam paham aturan-aturan yang dari pabrik kaya ini. Itu aturan pabrik kaya itu dah posisi lakian binian. Makanya diatur dalam Islam, binian dijaga bujur, jangan banyak keluar pada rumah. Jadi binian, mohon maaf, jangan menuntut kesamaan, pian. Jangan menuntut persamaan sebagai binian. Kenapa Islam ini kalau lakian boleh ke mana-mana, kami binian dipersulit? Memang dari pabriknya kita ini beda. Ulun beri contoh tadi, lakian kada pernah diperkosa binian. Kena bipai kami memerkosa buhan binian. Nah, itu mau. Itu maulah sorang. Kita bicara umum. Sehingga Islam mengatur sedemikian mungkin agar binian jangan banyak keluar rumah. Jadi jangan tersinggung ketika dilarang keluar rumah. Kenapa? Potensi kejahatan lebih ganal terjadi pada binian dalam hal pelecehan dan pemerkosaan dibanding kita lakian kalau keluar rumah. Pahamlah sudah? Lawan pikirakan bahwa Islam itu luar biasa indahnya menjaga pian bebinian. Tujuannya bukan mengekang, tujuannya bukan handak memenjarakan binian, manjagai kehormatan pian sebagai binian, jangan jadi murahan, karancakan keluar rumah, nah kaya itu. Sehingga tadi disebut, "Wala ya'dzan fil khuruj illa fil lail ma'a mahramin au nisa thiqat." Jangan seorang laki-laki itu, jangan mudah memberi izin pada perempuannya keluar rumah, kecuali di malam hari, dan itu bersama mahram, dingsanak biniannya atau suaminya atau anaknya yang lakian yang sudah ganal, itu mahram. Atau kalau kadada mahram, nisa thiqat, dengan wanita-wanita yang kawa dipercaya. Belima binian bejalan kada apa-apa. Kenapa disebut tadi di malam hari dibolehkan keluar rumahnya? Karena al-lailu astar. Malam tu lebih menutupi. Bahari itu keluar di malam hari binian kadap. Sebungas apapun kada kawa ditiring. Makanya lebih diizinkan binian keluar di malam hari bahari. Karena kadap tadi. Syahwat itu muncul dari mata awalnya. Kalau cahaya kurang, kadap, kada tahu kayapa kecantikannya, kayapa keelokan tubuhnya. Potensi syahwat dari para pemandang lebih kurang kalau di malam. Sehingga amannya bagi binian bahari keluar di malam hari. Tapi kalau wahini, malam kaya siang. Listrik, lampu, pinggir jalan, disorot, apa ini. Jadi kurang lebihnya, lebih aman, jangan keluar kecuali darurat, kecuali penting. Kalaupun keluar, jangan surangan binian, bekawan. Ya, ingatakan itu. Tapi pulang, kalau berbicara kemungkinan terjadinya kejahatan terhadap binian zaman bahari dan zaman wahini, lebih ngeri zaman bahari. Lebih ngeri zaman dahulu. Kenapa lebih ngeri zaman dahulu? Pertama, faktor populasi. Tahulah populasi, pian? Padatnya penduduk bahari itu kada sepadat wahini. Jarak antara satu desa ke desa yang lain sunyi, kosong. Setiap sesuatu nang lebih sunyi, lebih potensi terjadi kejahatan. Populasi padat penduduk kada kaya wahini, bahari itu. Dan bahari itu kadada penegak hukum nang kaya kita wahini. Dan bahari itu, ketika seseorang berbuat kejahatan pemerkosaan, kada nang kaya wahini hukumnya. Kalau wahini kan yang pertama disupanakan, diberitakan, diviralkan di media-media, diviralkan di berita-berita. Kemudian pulang di kampung disupanakan. Kalau bahari, penjahat-penjahat pemerkosa tu, inya bekelompok, bahkan bangga dengan kejahatannya. Sehingga bahari lebih potensi ganal pemerkosaan terjadi. Makanya ketat banar bahari, jangan keluar binian kecuali dengan mahram. Tapi dengan peradaban modern wahini, manusia rata-rata beakal sehat kebanyakan. Nang penjahat itu persentasenya kecil, halus dibanding nang sehat-sehat akalnya. Wahini nih, apalagi nang buhan lakian majelis taklim nih. Buhan lakian Duhat belima tiba-tiba melakukan perjalanan di Padang Para. Belima lakian nih, ada bebinian tesasat sorangan. Minta tunjukakan jalan. Kira-kira nang belima jamaah Duhat ini memperkosa kada? Sawat memperkosa, ulun manampilingnya tunggal ikungan. Bebungulan betahun-tahun di majelis, kaya itu kelakuan. Kenapa? Karena peradaban lebih maju, kita lebih memakai akal sehat, kasihan. Tapi kalau bahari, kejadian yang mirip, ditutui binian tadi. Kenapa? Kurangnya ilmu, kurangnya pendidikan, kurangnya pemikiran nang jauh, ditutuinya nang kaya itu. Kenapa jadi ulun jelaskan ini? Supaya pian lebih paham bahwasanya kebanyakan ulama ini lebih toleran dalam hal keluarnya binian di akhir zaman. Karena yang pasti dulu kada sebahaya bahari. Cuman tetap aja lebih hati-hati, tetap kemana-mana binian kalau kawa jangan sorangan. Kalau kawa cari tempat nang padat, jalan nang kada sunyi, kalaupun pian terpaksa sorangan bekendaraan. Jangan baistilah bulik ke Duhat mencari jalan nang tetambusan lewat parak. Adanya aspal pemerintah mengolahkan. Nah, cari nang lebih padat dan kalau kawa bakawan. Li'annal amanata fil abid nadirah. Nah, ini pulang. Fala yakfi abdun haitsu lam yakun ma'aha nisa thiqat. Li'annal amanata fil abid nadirah. Apabila bibinian tadi handak keluar rumah, keluar rumah ni jauh maksudnya, mahram kadada, babinian-babinian nang dipercaya pun kadada, kada bulih dikawani dengan sekedar budak. Nah, bahari itu ada masih budak. Masing-masing keluarga tu beisi budak masing-masing, hamba sahaya yang inya gaduhi dari halus. Bukan keluarga, tapi budak ditukar. Kalau budak mengawani, tetap kada bulih. Kenapa? Li'annal amanata fil abid nadirah. Karena para budak-budak bahari jarang banar yang amanah. Kadang budaknya nang menutui. Nah, kaya itu. Wa li'annal mar'ata tastahi bi hadrati mithliha ma la yastahihi adz-dzakaru bi hadrati mithlih. Dengarkan nih, hebatnya aturan syariat fikih. Kenapa jadi boleh bebinian tu keluar melakukan perjalanan jauh, dikawani, jauh tadi kada jauh banar, ya ibarat dari Duhat ke Tanjung atau Duhat ke Kalua, kada keluar batasan Tabalong. Kenapa ketika inya keluar bersama binian-binian yang dipercaya bulih haja, tapi ketika keluar dengan lalakian yang itu budak gaduhannya dari halus, tatap kada bulih? Penjelasannya karena budak tadi pertama jarang nang amanah. Dan budak tu lakian lah. Yang kedua, wa li'annal mar'ata tastahi bi hadrati mithliha ma lam yastahihi adz-dzakaru bi hadrati mithlih. Karena perempuan itu tabiatnya akan merasa malu melakukan hal nang kada senonoh ketika mana ada perempuan lain bersamanya. Lain halnya lakian. Ketika lakian bekumpul sesama lakian, rasa malu menggawi nang kada senonoh tu kadada. Paham lah pian? Binian tadi kan kada bulih keluar jauh pada rumah kecuali dikawani bebinian lain nang dipercaya. Belima biniannya keluar, hanyar bulih. Tapi kenapa ketika lawan budak-budak nang lakian ampunnya sorang kada bulih? Salah satu sebabnya karena bebinian itu akan supan menggawi nang kada senonoh ketika ada binian lain bersamanya. Lain halnya kalau lakian. Kalau lakian biar belima lakian tadi. Kalau sudah seikung memancing menggawi kada senonoh, nang lain umpat. Mohon maaf banar, ulun beri contoh nih supaya paham pian, pina nganga-nganga masih. Ada belima nih lakian, muda-muda, anggap 15-an. Belima nih mandian di sungai, di hutan ada sungai, mandian capung-capung. Belima lakian nih seumuran. Saikung menggawi nang kada senonoh. Paham lah pian contohnya? Ngalihnya ulun membahasakan. Atau bahasa keren wahini itu saikung masturbasi. Tahu masturbasi lah? Mastur, tahu lah mastur di sanak Mandra. Masturbasi itu mengeluarkan mani dengan tangan. Apa bahasa pian? Paham aja pian lah. Koler ulun menyambat jijik. Belima lakian tadi ke sungai di Padang Tagah mandian, saikung tatamu sabun Wink. Manggawi saikung tadi. Nang lain umpatan. Kalau sudah ada nang mauluakan, nah itu tabiat lakian tuh kaya itu. Ini nang disebut di kitab tadi, lakian itu la yastahihi dzakaru bi hadrati mithlih. Ketika menggawi hal nang memalukan, kada senonoh, inya kada supan ketika ada lakian lain berhadapan lawan inya. Binian beda. Kalau binian kada. Binian belima. Binian belima nih, binian berataan. Kadada yang maunya menggawi hal nang kada senonoh, walau sepemikiran berataan. Supan. Rasa malunya tuh lebih ganal daripada lakian. Makanya jar ulun tadi pemerkosaan yang terjadi yang jadi korban binian terus. Dan kada pernah binian memerkosa lakian. Kenapa? Sesyahwat apapun binian rasa supannya lebih ganal. Kada kalah rasa supannya. Kalau lakian, kalau sudah otong itu tagang, pernah kita bahas, "Idza qama dzakar rajul dzahaba tsulutsa dini." Kalau kemaluan lakian sudah tegang, 2/3 akal sehatnya hilang, ya tambuk jadi. Mak manutui binian dan sebagainya. Naudzubillah min. Kalau binian kada. Sesyahwat apapun binian rasa supannya lebih ga. Makanya diizinkan binian bepergian dengan wanita-wanita lain sesamanya asal dipercaya, dan kada diizinkan keluar dengan lakian yang itu budaknya sorang, karena lakian itu rasa malunya beda level dengan rasa malu binian. Paham lah pian? Belima lakian tadi di sungai mandian, seekung mauluakan menggawi nang kada senonoh, umpatan nang lain. Kada supan, belajangan bahkan. La ilaha illallah. Itulah lakian. Tapi kalau binian kada tegawi nang kaya itu, supan. Walau tuh urang nang akrab lawan inya binian tadi. Itulah binian tabiatnya. Nah, hebatnya syariat tuh tahu hal itu. Makanya lebih dilindungi itu binian, jangan banyak keluar rumah, aurat lebih ditutup. Yang ditutupi aurat dari batang tubuh binian lebih ganal daripada kita lakian. Lakian apa auratnya? Antara lintuhut lawan pusat. Binian seawakan. Kecuali muha dan kedua tangan. Kenapa kayak itu? Penjelasan tadi itu, itulah penjelasannya. Kejahatan lebih potensi mengarah kepada binian dan binian jadi korban daripada lakian dalam hal urusan seksual atau pemerkosaan atau pelecehan. Ini pembahasan tinggi, pembahasan ini harus paham ya. Alasan syariat memperlakukan binian agar lebih hati-hati dalam keluar rumah. Wa min thamma lam tajuz khalwatu rajulin bi amradaini au aktsar. Dengan alasan yang tadi, nang lima orang lakian bisa berbuat kada senonoh, kada supan antar satu sama lain. Oleh karena alasan itulah, kada boleh seorang lelaki berkhalwat dengan lakian lain yang amrad dua orang atau lebih. Tahulah lakian amrad pian? Pernahlah mendengar istilah amrad? Lakian amrad itu lakian yang muhanya itu mirip binian, bejanggut kada, besesengot kada, putih ha pulang. Itu amrad ngarannya. Ada nang kaya itu, ada. Muhanya itu identik kayak muha binian lah. Terkadang bukan cuma muha, gaya bepandir pun kadang hanyut. Inggih. Gerak-gerik pun kadang iya jua mendukung. Seorang bebatang. Nah, itu bahaya, amrad ngarannya. Haram dalam aturan syariat, lalakian normal khalwat berdua-duaan dengan amrad. Atau amradnya berdua, atau bertiga, berempat, lakian normal seikung. Lalu inya bakumpulan tanpa ada orang lain, haram. Kenapa? Potensi kejahatan bisa terjadi. Lalakian nang normal tadi bisa nafsu inya lawan amrad tadi. Dan itulah jadi diharamkan. Kenapa? Kalau lakian bekumpul, rasa malunya kada sebesar rasa malu binian. Bisa terjadi hal-hal nang kada senonoh. La ilaha illallah. Wala yajuzu lil mar'ah an takhruja kharijis sur wala ma'a niswati thiqat au idni zauj. Nah, ini dengarkan bujur-bujur. Ini beliau, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani berbicara dengan pendapat yang kuat, pendapat yang mu'tamad dalam istilah fikih, yang paling kuat. Kada boleh seorang perempuan keluar daripada batasan wilayah tempat tinggalnya. Dalam hal ini kecamatan sebagian ulama. Kada boleh bebinian melakukan perjalanan di luar daripada batas sur. Sur itu benteng. Bahari itu setiap kota, setiap wilayah itu ada batasan bentengnya. Kada kawa orang masuk ke kota tertentu kecuali lewat gerbangnya. Ada bentengnya, sur dalam bahasa Arab. Seseorang itu, perempuan itu kada boleh keluar daripada benteng tempat ruang lingkup tinggalnya nang luas, kecuali dengan, walaupun, bukan kecuali, walaupun bersamaan wanita-wanita yang terpercaya. Ulun ulangi, bahari itu kota, wilayah luas, jarak satu rumah ke rumah nang di ujung tuh mungkin sekilo, 2 kilo gitu, luas kota. Dan kota bahari itu ada benteng nang mengelilingi, yang itu sebagai perlindungan dari serangan urang wilayah lain, karena peperangan tuh biasa bahari. Orang masuk satu kota tuh ada gerbangnya. Pernah lah pian nonton film-film kayak Persia-Persia, film-film Arab bahari, nang kolosal-kolosal istilah filmnya. Itu ada gerbang, atau Aladin. Nah, Aladin tuh ada tuh. Jadi kota yang dipimpin Raja Abraha tuh ada pagarnya, ada gerbang, di situ tempat keluar masuk barang apa segala, ada penjaganya. Haram perempuan keluar daripada gerbang kota itu walau dengan bersama wanita-wanita yang terpercaya dan walaupun dengan izin suami. Tetapi yang harus dilakukan seandainya tetap mau keluar dari batasan pagar, la budda min khurujihi huwa awil mahram ma'aha. Suaminya yang harus mengawani, hanyar boleh. Suaminya yang mengawani atau mahramnya. Siapa? Dangsanak si binian nang lakian atau anaknya si binian nang sudah ganal atau mahramnya, hanyar boleh keluar dari batasan benteng kota tadi. Nah, ini sebagian ulama kita, karena wilayah Indonesia dan lainnya itu, lebih-lebih jua di tanah Arab, kada lagi istilah benteng-benteng, sur. Lalu mereka tuh berbeda pendapat bagaimana mempatokkan istilah fikih sur itu di zaman modern. Sebagian ada membahas batasan kecamatan. Nah, di luar daripada batasan kecamatan yang tempat ruang lingkupnya, di situ berlaku hukum ini tadi. Kada boleh binian keluar kecuali dikawani suami atau anaknya yang sudah ganal lakian atau abahnya si binian tadi. Batasannya, sebagian mengatakan itu adalah batasan kecamatan. Sebagian lagi kada, mengatakan di mana pun wilayah yang sudah kadada rumah lagi, di situlah batas akhirnya. Ada lagi yang lebih jauh, batasannya adalah kabupaten. Artinya kalau bebinian sudah keluar daripada kabupatennya, kada boleh sorangan. Haram. Ini hukum yang muktamad, pendapat yang paling kuat dalam mazhab Syafi'i. Memang ada beberapa qaul dari ashab, ada pendapat yang lain yang lebih ringan. Boleh aja dengan syarat aman di jalan. Tapi itu kada pendapat kuat. Cuma dalam melihat kondisi akhir zaman ini, berat untuk menerapkan bebinian dengan hukum nang kuat, nang muktamad tadi. Lucut. Apalagi pian lihat fenomena wahini. Bebinian tulakan, lakinya kada umpat, anaknya kada umpat, abahnya kada umpat, tulakan beramian binian. Ke mana? Ziarahan. Ke Martapura, ke Banjarbaru, sampai ke Batulicin, sampai ke Kotabaru. Binian barataan, lakian saikung aja supir. Kalau kita menerapkan hukum ini, dosa barataan. Oh, kami alasan ziarah wali, walau ziarah wali haram kalau bicara hukum yang muktamad. Nah, kalau ini dipaksakan zaman modern, sulit, tapi tetap kita beri himbauan dan beri alasan kenapa syariat mengatur sedemikian bagi binian, karena binian tuh lebih lemah dari lakian. Dan jelaskan tadi, kada pernah terjadi pemerkosaan terhadap lakian, tapi nang ada pemerkosaan terhadap binian, dan penjelasan ulun tadi jelaskan supaya paham orang, syariat itu indah, bukan mengekang, tapi menjaga kehormatan binian. Lalu bagaimana kalau sudah terlanjur tulakan, rami berombongan, binian berataan, kada ada mahramnya? Supir ada mengawani, lawan kadang guide-nya seikung, ustadznya nang membimbing, nang lain binian berataan sebis. Bagaimana nih hukumnya kalau bicara fikih? Ya, kalau bicara muktamad, haram. Dan orang kalau betakun ulun, jar ulun kada baik. Tapi kalau berbicara pendapat lemah sebagian ulama lain, ada yang memang membolehkan, tapi syarat sebuting, aman di jalan. Kadada pelecehan. Kadada syahwat terjadi dan hal-hal yang kada senonoh. Tapi itu pendapat kecil Imam Hasan Basri dan beberapa imam lainnya. Kalau orang betakon ka ulun, lebih baik jangan. Kalau kawa lawan laki pian tu lah, atau lawan dangsanak lakian, atau lawan anak pian yang sudah ganal lakian, mengawani pian keliling-keliling. Itu lebih aman, lebih hati-hati dan sesuai dengan pendapat nang paling kuat tadi, mu'tamad. Paham lah? Dan binian jangan pian mengeluh, nyamannya ih jadi lakian. Syariat itu menjaga kehormatan buhan pian, itu tujuan intinya. Semakin terjaga binian, semakin bernilai binian tadi, kada murahan. Bal la budda min khurujihi huwa awil mahram ma'aha. Fama yaqa'ul an. Itu di kitab pian baca tuh. Ini pendapat yang mu'tamad tadi lah. Pendapat yang paling kuat tadi. Fama yaqa'ul ana min khurujin nisa ilal maqabir allati kharijas sur ma'siyatun. Maka oleh itu, apa yang terjadi di zaman sekarang, jar sidin, dari keluarnya para perempuan ke kubur-kubur untuk ziarah, yang mana lokasi ziarahnya kharijas sur, di luar batasan kotanya, jauh pada Tanjung. Maksiatun, itu dosa, jar sidin. Han. Coba pian bacakan ini lawan buhan travel, hamuk buhan travel. Tentang tur-tur ziarah Wali Songo dan yang lain tuh. Karena targetnya memang ibu-ibu. Targetnya ibu-ibu. Nah, inilah berat menyampaikan ini nih. Kalau bicara mu'tamad fikih, haram, kada boleh kecuali dengan suami atau dengan mahram, anak lakiannya atau dengan dingsanak lakiannya. Kalau inya tulakan, walau dengan binian-binian nang kawa dipercaya, tetap haram, maksiat mu'tamad, pendapat nang paling kuat. Dan itu yang harus difatwakan. Tapi kalau bicara yang sudah terjadi-terjadi, ya, kita mungkin beranggapan mereka tuh memakai pendapat yang lemah, yang membolehkan selama aman. Cuman kalau pian hati-hati, kurangi. Jangan karancakan jadi gawian tulakan-tulakan binian berataan. Keluar daripada batas wilayah kota. Kadada mahram nang mengawani. Pian pulang sebagai suami, kalau sudah tahu kayak ini hukumnya, jangan kulir mengawani. Dengarlah. Jangan kulir mengawani. Bini sudah ada niat baik, handak ziarah kubur para wali, orang ulama, solihin. Oh, tulakin sorangan. Ini lakinya bahlul. Kawani. Tulak cari waktu kosong di luar daripada gawian, pian mengawani, aman inya. Kadada perselisihan pendapat lagi antar ulama, sah, halal dan berkah ziarahnya. Ini kadang lakiannya nang kulir, malah katuju ketika bininya tulak jauh-jauh, santai di rumah baruko. Iyalah lakian. Ya kada, jujur aja buhan lakian nih nang sudah kawin 10 tahunan. Himung ketika bini tulak jauh 2 hari, apalagi bemalam. Nyaman di rumah nonton bola, santai, kadada nang mahaur, kadada nang memuyaki talinga. Nah, inilah kita penyakitnya pulang lakian. Iyalah. Nya kalau nang kawinnya masih umur sebulan 2 bulan, rindu, lawasnya pian kada bulik ding, jar WhatsApp. Nang kawin 10 tahun di atas sih, bemalam ulun kai, inggih, maraha. Yalah, lakian nang tuha-tuha nih. Sama ulun gin tuha. Kalau bicara mu'tamad, kada boleh tadi. Kecuali dengan suami. Atau dengan dangsanak lakian, atau dengan abahnya. Wa hukiya anna imra'atan min Taimillah bin Tha'labah kanat tabi'us samna fil jahiliyati. Nah, ini contoh tadi nih, pelecehan yang jadi korban binian. Diceritakan ada seorang perempuan dari Bani Taimillah bin Tha'labah. Ada seorang perempuan dari satu kabilah tertentu. Kanat tabi'us samna fil jahiliyah. Profesi binian ini berjualan minyak samin di zaman jahiliyah. Apa minyak samin tuh kalau pian bingung, ya kurang lebih mentega lah fungsinya. Fa ataha Khawat ibn Jubair al-Ansari fasawamaha. Ketika lagi berjualan binian ini, berjualan minyak samin tadi, datang seorang laki-laki bernama Khawat ibn Jubair al-Ansari. Fasawamaha, Lalu lakian ini tawar-menawar lawan perempuan nang bejual minyak samin tadi. Nang ini berapa harganya? Ini minyaknya dari mana? Kualitasnya kayak apa? Fahallat nahyan mamlu'an bisamni. Lalu si perempuan tadi maisi nahyan, wi'a, wadah banyu, botol kaitu nah, atau anggap aja nang kayak semacam toples. Diisinya hibak lawan minyak samin, diingkutinya sebelah tangan oleh binian sambil menawarakan kepada Khawat tadi, binian ini. Faqala amsiki, ujar Khawat, ingkuti dulu pian. Jadi binian nang bejual ingkuti dulu tangan pian nang sudah beisi tadi. Otomatis hati-hati mengikuti karena terbalik minyaknya rugi. Hatta anzur ila ghairi, aku melihati nang lain pulang, ujar si Khawat tadi. Jadi sebelah tangan bini ini sibuk mengikuti dah nih. Ujar Khawat, aku melihat minyak nang lain pang dulu. Tsumma halla akhar, lalu diisi pulang oleh Khawat minyak samin di botol nang lain. Wa qala laha amsikihi. Lalu jar Khawat, ingkuti pulang sebelah tangan pian nang sudah ulun isi. Jadi kiri kanan tangan binian tadi menyeimbangkan botol nang beisi penuh dengan minyak samin. Kiri kanan tangannya ini sibuk kada kawa begarak. Padahal inya nang menjual. Khawat ini urang nang manukari. Lalu setelah tangan binian ini sibuk keduanya, apa nang terjadi? Falamma syaghala yadaiha, ketika mana perempuan ini menyibukkan kedua tangannya mengikuti botol nang beisi samin hibak, sawaraha hatta qada ma arada wa harab. Khawat tadi langsung mencium binian tadi. Binian tadi kan kayak ini nih, ini terbalik kan nih kiri kanan. Kada kawa berontak. Khawat tadi apa digawinya? Tagutinya, ciuminya no, behimat dikucupnya binian tadi. Kada kawa melawan, terbalik jualan. Hatta qada ma arad, sampai tuntung birahinya Khawat, harab bukah. Ditukari kada? Khawat ibn Jubair nih. Ini kejadian ketika jahiliyah, zaman inya bahari belum masuk Islam. Tsumma aslama Khawat wa syahida Badran. Beberapa tahun kemudian, Khawat ini masuk Islam. Bersyahadat inya. Ketika masuk Islam, inya termasuk umpat perang Badar. Wah, kada bebarang sahabat Khawat ini. Walau bahari cabul, tapi setelah itu masuk Islam, umpat perang Badar ha pulang. Ketika masuk perang Badar, Nabi berucap lawan Khawat. Kisah itu terkenal di Madinah dah. Viral kisah tu. Khawat ni cabul gitu. Terkenal dah. Ketika sudah masuk Islam dan umpat perang Badar, Nabi bertamu lawan Khawat ni. Lalu Nabi berucap kepada Khawat, "Ya Khawat, kaifa kana syira'uk?" Digayai Nabi. "Eh Khawat," jar Nabi, "kayapa bahari tukaran ikam? Kayapa jual beli ikam bahari nang ikam betukar lawan bini tu, kayapa kisahnya?" jar Nabi. Nabi menggayai. Nah, inilah Rasulullah pulang lah. Jangan pian kira Nabi itu nang tegang tarus. Haram. Neraka. Dosa. Karak neraka buhan ikam. Kada kaya itu Nabi. Itu salah paham pian lawan Rasulullah. Begayaan lawan sahabat tu begayaan, tatawa sidin. Ini contohnya. Khawat tadi kan melakukan kesalahan bahari nih. Nabi ingatakan lagi dengan nada nang bercanda dan itu menambah keakraban, keharmonisan nang kaya itu tuh. Ujar Nabi, "Ya Khawat, eh Khawat, kaifa kana syira'uk?" Kayapa kisah ikam bahari betutukar? Betukar samin bahari kayapa kisahnya? Wa tabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi takurihing mengucapkan itu. Karena sidin tahu kisah itu. Apa jar Khawat? Faqala, ujar Khawat, "Ya Rasulullah, qad razaqallah khairan. Wa a'udzu billah minal hur ba'dal kur, ay minan nuqsan ba'da ziyadah." Ya Rasulullah, sungguh Allah telah memberi rezeki nang baik, ujar Khawat. Dan aku, ya Rasulullah, ulun berlindung kepada Allah dari berkurangnya iman setelah sudah baik bertambah iman semacam ini. Nah, Khawatnya sudah insaf, artinya kada lagi menggawi nang kaya itu. Nah, ini kisah ini renungan. Siapa yang jadi korban? Binian apa lakian? Binian apa lakian? Binian. Adalah nang lakian jadi korban kaya itu. Lakian bejualan baras contohnya. Eh, mun baras kada mungkin terbalik. Lakian bejualan banyu, anu, jamu. Madu kah atau jamu kah? Binian betutukar karena lakian ini mungkin bungas atau bagus awaknya, lakian nih bejualan. Jamu. Ujar binian, nah tuh, menuang jamu, ingkutiakan lo pian tangan sebelah. Tuang pulang, ingkutiakan sebelah. Lalu binian tadi mencium si lakian tadi. Adalah kejadian gitu. Dah harapan. Kalaupun terjadi, dilapasnya oleh lakian, pagutnya beristilah. Itu lakian pulang. Itu lakian. Ini yang jadi korban di kisah ini bini, menandakan potensi pencabulan, pelecehan, pemerkosaan lebih ganal kemungkinannya binian yang jadi korban, sehingga Islam sebegitu indahnya mengatur gerak-gerik perempuan sampai keluar rumah, sampai aurat dan cara bicara binian dengan lakian bukan mahram diatur oleh Islam. Apa? Memperkecil potensi terjadinya kejahatan terhadap mereka para bebinian. Menjaga buhan pian aturan Islam itu. Jangan protes pian. Termasuk diperbolehkannya lakian bebini empat. Wah. Itu ada hikmahnya, tapi kalau mau kupas hamuk berataan binian. Rusak gin. Nah, itulah kisah Khawat tadi bin Jubair. Paham lah buhan pian? Jadi jangan bingung kenapa Islam mengatur ketat binian dari segi aurat, aturan keluar daerah dan sebagainya. Tujuannya gasan menjaga kehormatan binian itu sendiri. Wa hukiya anna rajulan min asyrafi ahli Hindi ishtara ghulaman, wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan perjumpaan berikutnya.